kheun Tajuddin Naqsyabandi, sibarangkasoe direncana keuneuk turi Syekhul Kamil, teuh syekh nyang ka sempurna, nyang ka jeuet tageular deungon Al-Insan Kamil, bitahqiq secara pasti, yajlisu ala muqabalatihi, jiduek beumupok keue ngon ureuëng nyang tarencana taneuk peuriksa gobnyan ka jeuet keu Syekh Kamil peue gohlom. Maka jika hasil baginya seseorang oleh jam'iyah dan hilang daripadanya tafriqah atau kekurangan, maka orang itu wali. Taduek dikeue gobnyan, hasil jam'iyah gadôh tafriqah. Watée taduek dikeue gobnyan pun terkonsentrasi kepada nyang gét-gét, atra nyang cre-bre barokon nyang hana terkumpul lam utak geutanyoe meusaho watée nyan, mengarah kepada kebaikan, atau nyang kureueng gadôh nyang gét meutamon lam ulée tanyoe watée taduek dikeue gobnyan, nyan wali. Nyan geutanda. Dan meunyoe hana hasil baginya at-tamyiz, maka duek hana beda pih ngon bunoe. Maka duek dikeue ureuëng nyang sapeue tan. Fa fi waqti sukuni syekh yajlisu aidan muqabalah. Maka bak watée ka teutab syekh duduk pula berhadapannya, mutawajihan ilal batin, dihadap kepada batin droe, bék bak pruet syekh. Fa in naqasa minal khawatir wal wiswas, fa waliyun mursyid. Maka jika kureueng daripada gurisan wiswas até, nyan wali ureuëng dikeue nyan lagi mursyid. Wa illa fa yatrukuhu. Meunyoe hana kontak sapeue watée taduek dikeue nyan beurangkat laju. Maka bermula syekh, dianya syekh itu alladzi dengan kekuatan tasarruf gobnyan terangkat kegelapan basyariah daripada murid. Karena guru ka beureuséh, até gobnyan ka gleh, ureuëng duek dikeue gobnyan atau murid, jitreun keulimeh bacut na. Lagée tanyoe duek dikeue ceureumen laju na. Taduek dikeue ceureumen, kan deuh wajah droe teuma mandum. Jadi, sidroe wali, sidroe syekh nyang ka kamil, óh watée taduek dikeue gobnyan jeuet keu ceureumen, ata nyang brok bak tanyoe gadôh, ata nyang kureueng jadi sempurna, nyan jeuet tameugurée bak gobnyan, nyan jeuet keu syekh keu gurée. Karena peraturan droe jih, seorang yang sudah jadi guru, dengan kekuatan ilmu nyang na bak gobnyan, amalan gobnyan bisa dipeugadôh kegelapan sifeuet manusia nyang na bak murid. Nyan gohlom beuet, baru duek mantong. Nyoe basa Aceh takheun kontak batin laju. Kontak batin. Itu nyang biasa kontak batin kan bak takalon calon-calon dara barô kan. Mantong bre nyan hana kontak batin lom, mantong keudeh nyan mesin thop bacut, keudeh lom brat lom mesin thop. Nyoe keumeunong kira-kira perbandingan jih. Mita calon dara barô ngon mita calon gurée. Duek dikeue lé. Dan subut nur jamal ilahi, cahaya kecantikan Po atau Allah nyang ka na bak gurée jitreun bak murid. Maka dengan sebab jitreun ata nyan, hasillah talabuz zat al-ahadiyah. Watée ka jitreun jamal ilahi, hasil menuntut zat yang satu, yaitu Allah, maka berpalinglah hati daripada yang reughek, yaitu dunia, kepada yang tinggi, yaitu akhirat, dan berpaling kegemaran daripada yang reughek ateueh jaroe syekh, dan tinggallah dunia di ateueh jaroe murid. Nyan keuh guru nyang sebenarnya. Gohlom tabeuet, gohlom sapeue, mantong taduek mantong, bisa berubah hal geutanyoe daripada barokon. Nyan guru nyang beutôi. Meunyoe dalam segi tasawuf, keukalan kepada meminah hati daripada cinta kepada dunia, cinta kepada akhirat, galak keu donya, meminah kepada galak keu akhirat. Kheun ki Asy-Syeikh yuhyi wa yumit. Guru itu dapat menghidupkan dan mematikan. Nyoe kon peuudeb dan peumaté nyang na bak jaroe Allah. Peuudeb jih ka tabunoe. Peutamong sifat-sifat nyang gét dalam até murid, peumaté itamong sifat-sifat nyang brok meunyoe guru hana beutôi. Fahuwa idzan nurun. Tapeureulée meurumpok sidroe ureuëng nyang ka lagée nyan sifeuet sibagai guru teuh, maka dianya syekh keutika ka na sifeuet-sifeuet bunoe nyang geupeugah likot, nurun min anwarin nabi. Gobnyan na cahya daripada cahya-cahya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mukjizat daripada segala mukjizatnya Nabi. Cocok untuk ikut dengannya. Fihi isyarah, pada kata tersebut isyarah kepada bahwa sungguh barang yang telah disebutkan itu adna ma yuqtada bih. Sikureueng-kureueng barang nyang diikutkan dengannya seseorang, Karena al-a'la mimma yajibul iqtida'u bihi. Karena yang paling tinggi daripada barang yang wajib ikut dengan nyang barang. Nyang meunyoe bak ata nyang ubit-ubit, yasluhu kheun, ka cocok untuk taikot, tapi na cit ya atra nyang wajib, nyan atra nyang paling tinggi. Lakin wujudu mislihi nadirun. Tetapi kedapatan misil seorang guru yang ka insan kamil itu sangat susah. Aziz wa qalil. Susah dan sedikit. Tamita guru nyang meulagée nyan nadir. A'azzu, artinya asyrafu qadran, leubeh mulia nisbah kadar dan leubeh rayeuk nisbah harga dan leubeh niet nisbah kedapatan daripada belerang yang merah. Rak saban lagée tamita.